สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ในSKUNKDUNK Channel ครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำเควสเดี๋ยวเรื่องหลักต่อนะครับผมวันนี้เราจะไปคุยกับเซบาสเตียนก่อนเดี๋ยวเราจะมุ่งไปที่เควสหลักหรือว่าเควสสีเหลืองอย่างเดียวเลยวันนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปคุยกับเซบาสเตียนก่อนนะที่ด้านนอกของเฟลคอฟเพราะว่าเหมือนเซบาสเตียนเนี่ยถูกแบนนะห้ามเข้าไปใกล้ที่หมู่บ้านของตัวเองนัดแอนมา relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. ดูสิเขาช่วยฉันหาสคริปตันไอ้ดันเจียนของสลิธีรินนะแล้วก็ช่วยหาตำรา What? นั้นมา Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. ฉันไม่เชื่อว่าลุงจะไปจากเฟลคอฟ We need time. Time? For what? เวลาสำหรับอะไรหรอ I cross-reference Slytherin's เดี๋ยวจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุโบราณนั่นอีกสักหน่อย relics and dark sacrifices. แล้วก็หนังสือที่เราเจอที่นั่นอย่าเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมัน only work inside the catacomb. เชื่อว่าตำราที่เราได้นะกับวัตถุโบราณที่เราไปเจอมาเกี่ยวข้องกันนะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะซับซ้อนขึ้นไปทุกวัน We just need to get Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, he could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us.แล้วถ้าเกิดว่าลุงแจ้งไปที่กระทรวงล่ะจะทำยังไงแล้วก็อันนี้ก็คือโอเคตามนั้นยังไงดีวะคุณผู้ชม Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse and fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Okay. Good luck with Ominous. ก็ยังพอมีเวลานะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เชื่อว่าลุงจะไปบอกกับกระทรวงหรอกว่าตระกูลเราเป็นพวกศาสตร์มืดอ่ะแล้วเจอกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเซบาสเตียนอีกทีหนึ่งที่ฮอกวอตส์คุณผู้ชมผมจะวาร์ปไปเลยเฮ้ยมันให้ไปหาที่ฮอกวอตส์ปะวะนี่ไม่ได้ให้เราไปหาที่ฮอกวอตส์ให้เราไปหาที่โอ้โหตรงนี้เลยวะมันยังไปไม่ได้อะคุณผู้ชมเหมือนเราต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนโอเคไม่เป็นไรถ้ามันไกลขนาดนั้นเราจะลุยเควสอื่นก่อนนะเมลดาอันนี้คุยกับดีกงั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับป๊อปปี้ก่อนป๊อปปี้น่าจะอยู่แถวป่าต้องห้ามนี่ไงไปเราก็ไล่คุยไปเรื่อยๆแต่พอเราคุยเสร็จบางทีมันมีเควสโผล่ขึ้นมานะคุณผู้ชมอุ้ยตกใจหมดเลย
can do this. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't เจอกับพวกเซน exactly ทอร์ know มาเป็นไงบ้าง we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. ค่อนข้างประหลาดใจถามว่า Once เรา we พวก tell เขา them เข้าใจ about ใน the พวก snitches, เขา they'll เข้าใจถูกไหม understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. เซนทอร์จะต้องรู้ I ดิ suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. ไม่มีอะไรจริง We've no secrets to hide. ๆเรา That's right. ไม่มีความลับต่อ We'll กัน simply be ใช่ honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the snidgets, and I'm sure it'll all be fun. นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมเราเพิ่งจะมาเจอกับเซนทอร์ว่ะ What do you think you're doing here? ต้องการอะไรเหรอ Please! มนุษย์ We were hoping to speak with you. ได้โปร I ดด้วย suppose เรา you'd like a tale for your มีเรื่อง friends จะให้ of ช่วย the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! ต้องการให้พวกคุณช่วยจริง You made a grave อ๋อได้แล้ว error in judgment in coming here, little ๆ witch. เราจะเป็นคนตัดสินเอง เจ้าแม่มดน้อย Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is เย็น not ก่อนสหาย our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us มัน without เขา a เถียงกัน care. ด้วยว่าเจ้าลืมไปแล้วเหรอ From what ตาแก่ I can see, คนนี้น่าจะเป็นผู้อาวุ their โส sort of ของเซนทอร์ว่ะ they will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever Doran. see them again, it will be all 3 of your heads. อุ้ย Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, รู้ไหมมันจะเกิดอะไรกับความสงสัยของ Golden เจ้า snidgets are งั้น still alive, and the poachers come are on. after them. They know that the key to finding them lies in the โลโกเดน moonlight, สนิท but they กำลังจะ don't ถู know ก what that พวกลักลอบจับ means ไปนะ yet. Please help us ได้โปรด find เถ the อะ snidgets ช่วยเรา before ด้วย the poachers do. ก่อนที่พวกลักลอบ could it be? จะเจอนกนั่น In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. ทางใต้จะมีถ้ำอยู่ Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other มี hand, แคมป์ของไอ้ must พว go กลัก speak ลอบ with นะคุณ the ผู้ชม herd. Find me after you have done this. I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ So the moonlight mentioned in the journal เขาพูดถึง doesn't แสงจันท refer ร์ to actual moonlight, but to a moonstone. แต่ What do moonstones have to หิน do ดวง with จันทร์คืออะไรเหรอ snitches? And why was he so certain about where we could find one? บอกไปว่าเราไว้ใจเซ I นทอร์ don't นั่นนะ know, but I am ฉันไม่รู้เหมือนกัน inclined แต่ to believe him. ฉันเชื่อเขา What นะ with his being a centaur and all. I am too. It is a shame ฉัน how ก็ด้วย ฉัน quickly ก็ he เชื่อเขา left. เพราะ What งั้น was his name? เรารีบไปหา That's ชื่ออะไร what นะ the ดอน leader รัน of the ใช่ไหม herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather ดอนรัน act น่าจะ now รู้ and ask questions บางอย่าง later. I can head to the library เดี๋ยว and เราค่อย start ถามเขา looking ที into หลัง the แล้วกัน cave he mentioned. งั้นตอนนี้เราไปหาถ้ำที่เขาพูดถึงกันดีกว่า I'll let you know what I find. เดี๋ยวมันมีเควสอะไรขึ้นมาปะเนี่ยคุณผู้ชม อยู่ทางใต้เลยอ่ะ Revelio.
ทีนี้งานเข้าแล้วมันไม่มีมาร์คขึ้นด้วยวะมีสุสานแจ็คดอโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นก่อนนะเราจะไปหาเนตตี้ที่ฮอกมีดผมจะไปด้วยผงฟูก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราคุยไปแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดไปเราคุยไปแป๊บหนึ่งรอให้คุยมันรันไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำก็จะมีจุดอื่นที่เราทำต่อนะ This place has seen better days. Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. ฉันพร้อมจะจับ You have a plan. Harlow แล้ว We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to มี the ข้อมูลมาจากคนหลายคนเลยคุณผู้ช I ม saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. เราต้องไปหาเพื่อนของมิสซิสบิกเกิลถามว่าเราจะไปหาเขาได้ที่ไหนก่อน Where am I to find these แล้วฉันจะหา friends? เพื่อนของ I เธอ do ได้ที่ not ไหน know about Mr. Rabe, คุณ but เร his ฟ wife, Daisy, is และ often เมีย in ของเขา Hogsmeade, as is Agabus Filbert. น่าจะอยู่ And ที่ Otto อาร์กาบัส Dibble, he works Filbert at คือ Gladwell's, ที่ไหนไม่ so รู้ you คุณผู้ will ชม likely find him there. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. โอเค Very well. I'll speak with them, see what I โอ can เค learn. เราจะไปคุย I ฉันจะไป knew คุย I กับพวก could เขา rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more นี่ไง freely. speak with อาร์กาบัสฟิลเบิร์ดนี่ไงต้องไปคุยกับคนในฮอกมีดว่ะ speak with Daisy เลฟแล้วก็ออตโต้ดิฟเฟิลบ้านนี้ก่อนเลยชั้นบนของ3ไม้กวาดมาทางนี้ Mrs. Rabe should be nearby. คุณเลฟน่าจะอยู่แถวๆนี้ Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? เขาจับคนรักของฉัน I'm ไป a นะ security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. มีคนจี้แฟนเขาคุณผู้ชมแล้วก็จับตัวไปแฟนเขาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ธนาคารกิงก็อตอยู่ But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Why wouldn't Harlow คนเนี้ยเป็นคน extort your เป็นคน husband? เฝ้าแต่ว่า Isco's job สา is มีเขาเป็น even คน more removed from the vaults โด than นจับไปนะ mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. อ๋อมันจับไปเพื่อแบล็กเมย์
Have you helped Harlow since your husband was taken? No. แล้วสา I'm มี worried sick about Isco. คุณรู้ข้อมูลเกี่ยวกับธนาคารนั้นไหมไม่เลยเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น I also know that he's ไม่ extremely ต้องกังวลเรื่องนั้นนะ clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it แน่ possibly ใจใช่ไหม mean? ว่าเขาถูกลักพาตัว Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. โอเค Thank you, Mrs. Rabe. ขอบคุณมากคุณ Knowing เล็บ the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. คุณบิ๊กเกอร์เคย I don't know what ช่วย to ฉันมาหลาย do. ครั้งแล้ว I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. เขาบอกว่าให้เราระวังตัวด้วยแล้วก็ขอบคุณมากที่ช่วยนะ เพราะว่าเขากับมิสเตอร์เลฟก็พยายามที่จะช่วยแล้วแต่ว่ามันอันตรายจริงๆคุณผู้ชม Now to find Mr. Bickle's other two friends. ต่อไปเราจะไปหาอากาบัสฟิลเบิร์ดไม่รู้ว่าใครใกล้กว่ากันวะผมไปคนใกล้กว่าก่อนนะ Otto Dibble works at Gladrags. I should check that. Please tell me you เฮ้ย didn't คนนี้ take ออโต้ it. But perhaps it's Mr. Dibble, may I Good speak Dibble. with you? ผมอยากจะ It's คุยกับ about คุณหน่อย Theophilus Harlow. เกี่ยว I've กับ nothing to ฮอล say โล about him. May I ฉันไม่ค่อยรู้ interest อะไร you in เกี่ a ยวกับเขาหร stunning อก cravat today? Please, sir, I'd ไม่ like โกร to ธ help. ผมต้องการให้ช่วยจ I ริง spoke to Mrs. Bickle. ๆผมเรื่องมาจากคุณบิ๊กเกิลรู้จักคุณบิ๊กเกิลใช่ไหม But we เอาละ must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. เคยเจอเขาวันที่โทรบุกโจมตีของมิด It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note. ฉันได้รับโน้ตมาที่ร้านของเขา Came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? แล้วโน้ตนั้นเขียนว่าไงบ้างครับ Mr. โน้ตนั้น Hill's มาจาก daughter. You see, โรซี่ฮิล we've been, well, secretly ลูกสาว engaged ของ these คุณนายฮิล past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention ฮอลโลดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับโรซี่ depended upon my cooperation. พูดถึงการจ้างงานด้วยนะ It all happened so การว่าจ้างทำอะไร quickly. สักอย่าง In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. ผมแปลไม่ค่อย I'm ออกเลยว่ะคุณ terrified ผู้ช to มโท say ษทีว่ะ anything. I เดี๋ยวผม could จะพยายาม never ทำความเข้าใจแล้ว live สรุป with ให้ Rosie. เดี๋ยวขอเกี่ยวกับโน้ต Could อีกทีนึง you give me a bit more detail about the note? คุณบอก That might help me to identify it should I เกี่ยวกับ come โน้ตนั้น across เพิ่ม it. เติมได้ไหมครับ It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. โน้ตนั่นเป็นสีชมพูเหรอ มีความพิเศษอยู่ What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running เขา out บอก of เขาเป็น money. creative bookkeeping นะ Of น่า course, จะเป็นคน none of this bodes เขียนหนัง well สือ for my efforts to improve my circumstances and to be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? คุณได้ He's บอก a lovely man. แต่ But ฮิว when ไหม it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly and Rosie as well. อ๋อ คนเนี้ยเป็นลูกจ้าง แล้วก็ไปเจอโน้ต แต่เขาก็ไม่ได้บอก ไป Thank เจอ you โน้ for ต telling ว่า me. ลูกสาวข I'm อง gathering คุณฮิวเนี่ย evidence to take Harlow down. น่าจะทำงานกับ I would have nothing more ฮอลโล than to คุณผู้ช see ม him แล้วก็ rotting in Azkaban, but be เขาไม่ได้บอก careful. มิส He's เตอร์ an ฮิว awful นะ man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen เพราะว่า upon เขา it, กลัวว่า I เขาจะกลายเป็นคนทรยศต่อทั้ง you คุณ may ฮิวแล้วก็ลูกสาว destroy it immediately. แต่เขาก็เลยไปบอกคุณบิ๊กเกิลคุณบิ๊กเกิลก็เลยมาบอก Now เรา hurry off before Mr. Hill returns. Where was I?
We're on the right track. เพราะว่าอยากให้คุณ to find the last of Mr. Bickle's friends. กลับมาที่นี่ โอเคมันตอนนี้ไม่มีกี่เรื่องแล้วเนี่ย2 เรื่องแล้วนะเฮ้ยอากาบัสยังไงAgabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprised Hogwarts lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite gold plating. I watched hopelessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. ผมเข้าใจแล้วทำไมคุณถึงกลัวเขา Do you mind if I share this information with Officer Singer? คุณได้ I suppose I บอ have กเรื่อง no นี้กับ choice. เจ้าหน้าที่ซิงเกอร์ไหม This extortion can't ไม่มี go ทาง on เลือกเลย forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. เขาไม่ได้บอกนะคุณผู้ชม Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. โอเคทีนี้เราต้องกลับไปบอกนัตตี้นัตตี้น่าจะรอเราอยู่ข้างนอกนั่นแหละคุณผู้ชมที่เดิมอ่ะกระโดดลงดังแอ๊กเลยว่ะIt's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. ทำไมนัตตี้ยังไม่มาหรือว่าเธอจะอยู่ที่ฮอกเฮดต้องไปที่ฮอกเฮดฮอกเฮดก็คือร้านที่มันมีหัวหมูอ่ะถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้นะ Natty must be around here somewhere. แต่นัตตี้ไม่น่าจะมาสายเฮ้ยมันก็จะสิทธิ์ของนัตตี้อยู่ที่นี่ทำไมถึงทิ้งมันไว้ที่นี่ล่ะไม่ใช่แล้วเธอมีปัญหาอยู่แน่นอน Revelio will show me where she was taken. ชิบหายแล้วคุณผู้ชมต้องตามรอยเท้าปึ๊บเข้ามาในนี้ Nosy little students get what's coming to them. ออกมาข้างหลัง Revelio. ปึ๊บเฮ้ยออกไปทางนี้ว่ะ Natty must have been taken this way. อ้าว I need to find her quickly. ตีน่าจะลงมา Footprints ข้างล่าง led นี่ to this room. There must be another way forward. Accio. อุ๊ยห้องลับว่ะ
here. The hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. รู้สึกไม่ดีเลยนะที่น่าจะถูกจับลงมาข้างล่างนี่ I'd better be sure I'm not seen. เรียบร้อยคุณผู้ชมนัตตี้โดนจับนี่ไงพวกแอชวินเดอร์อยู่ตรงนี้เต็มเลยต้องหาหนังสือของอากาบัตฟิลเบิร์ตแล้วก็หาจดหมายลับของออตโต้หนังสือเป็นเล่มที่มีสันปกเป็นสีทองนะถ้าผมจำไม่ผิด Has your brain been infested with bug demons? A maneuver like that could have got us killed. เจอไอ้นี่ด้วยว่ะพวกแม่มดพ่อมดที่แบบมีชื่อเสียงอะพวกตัวโหดๆอะ Miss a payment with me, and I'll make you pay through the nose. My loyalty's to Rookwood and no one else. Show yourself! ผมจะหลอกมัน Everyone in Upper Hogsfield shudders when they see me come. And rightfully so. I know I'm not hearing things. นี่ไงหลอกให้มันรู้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาบู๊ Students these days, so full of themselves. Revenue. What we're counting on, innit? หาของก่อนเจอแล้วจดหมาย Also Dibble's love letter from Rosie. ต่อ He ไปเป็นห wanted นัง me สื to อ destroy this if I found it. ใครจะแบบบู๊ไปเลยก็ได้นะผู้ชมตรงเนี้ย We may be working with the goblins, but soon. Did you hear that? จริงๆผมจะบู๊ไปเลยก็ได้นะแต่ผมอยากเล่นสเตลรู้บ้างวะ Hey. Wingardium Leviosa. ห้องนี้ไม่น่าจะไปโผล่ไอ้ห้องนั้นปะวะ Hey. เราก็ย่องไว้ก่อน Revelio. เดี๋ยวเราค่อยบู๊ วนข้างบนผู้ชม We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. She's determined to say nothing. The boss will deal with her when he arrives. Revelio. I ain't allowed back in Glad Rags on account of my light fingers. It's Totalis. There's something. Expulso! Arrest the collector. Expulso! Expulso! นี่ตายซะว่าจะไม่บวกอยู่แล้วนะ Arrest the collector.
โดนจับได้ Revelio. You'll be sorry you did that. ยังได้อยู่คุณผู้ชม I know you're there. Better not be anyone there. Now to finish the job. Expulsion. Accio. Descendo. อ๋อมันเป็นตัวใหญ่นี่หว่าเราอันนี้มันไม่ได้เราเสกสามมันไม่ได้โอเคหาเนตตี้ให้เจอตัวเก่งไม่โดนไออันตีทีเดียวตายเลยเว้ยเฮ้ยเนตตี้อยู่นั่นไง You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rain. He was over here. เฮ้ยมันไม่ได้มีเนตตี้คนเดียวนี่มันใครอีกคนโดนจับมาละอ๋อนี่ไงเดี๋ยวเราต้องหาหนังสือก่อนไม่ได้ดิ Mr. Rabe. คุณเลฟ Daisy told me you've been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all เป็นไร right. ไหมแฟนคุณภรรยาคุณส่งผมมา These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need โอเค my เดี๋ยว wand เรา for จะต้อง this. ไปหาไม้กายสิทธิ์ให้ Using เขาคุ one ณ with ผู้ชม which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. ได้เราจะต้องหาหนังสือกับไม้กายสิทธิ์ของเอสโก Revelio. When you have a cloak like that. Cast my eyes closer. Best to be sure. ถ่ายทีละคนทีละคนเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะต้อง2 ทีว่ะคุณผู้ชมมันติดตัวมันติด Revelio. Nuisance when supplies run low. Totalis. แม่หนังสือผมอยู่บนโต๊ะแน่เลยว่ะ Totalis. นี่เจอแต่ของก็ดีไม่เจอหนังสือนี่ไงวนมานี่ละ The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Revelio. เอาไปหาไม้กายสิทธิ์โดนอินโพลิโอแล้วคุณผู้ชมต้องสู้กันไปหาของ
วะ Revelio อันนี้มันวนแล้วนะเนี่ยTo finish the job. Exposure! What have you done? จบมันไปหมดละ Revelio พอเราจัดการหมดจุดมันก็ขึ้นเลยเว้ยโอ้ยแสดงว่ามันสาบกันเองตายเลยเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยนี่ไง Mr. Rabe's wand could be in there. เหมือนเลเวลผมว่ามันนำไปไกลแล้วนะศัตรูมันเลเวลวัน20 กว่าแล้วเราเกือบ40แล้วอะ He'll be glad to have this back. Mr. Rabe, I found your wand. คุณเล็กผมเจอแมกกาซีนคุณแล้ว I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. เดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะ Revelio ไปช่วยนัตตี้ Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. ขอบคุณเธอมากแล้วขอบคุณเพื่อนเธอด้วยนัตตี้ I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here. ตอนนี้คุณต้องไปหาเจ้าหน้าที่ซิงเกอร์แล้ว Very well. But be careful. ได้แต่พวกเธอต้องระวังตัวด้วยนะขอบคุณมาก My young friends. ขอบคุณมากสหาย Be สหายหนุ่ม prepared for a fight. These Ashwinders must pay. ดีเนี่ยเราเคลียร์ไปหมดแล้วทำไมสั่นล่ะ Revelio อ๋อเฮ้ยออกทางไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมนี่เอาทางนี้มันวนกันนะมันวนจนผมหลงอ่ะทางไม่น่าหลงผมยังหลงอ่ะคิดเอาเห็นไหมทางมันไม่น่าหลงยังหลงเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเก็บไปหมดและตีเธอลงเหมือนกันใช่ไหมนี่ Let's find Officer Singer and put an end to her. ไปออกไปข้างนอกกันเถอะไปหาเจ้าที่ซิงเกอร์กัน Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. และเธอผู้จัดการโทร The two of you are safe. ยินดีมากที่ได้รู้ข่าวดีว่าพวกเธอปลอดภัยเอสโกบอกทุกอย่างกับฉันหมดแล้วว่านักเลงของฮอกวอตส์ช่วยเขาออกมาเป็นพวกเธอ2 คน He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty รู้ and แล้ว I ว่า learned of several ฮอลโล Hogsmeade เป็นคนอัน residents ต who ราย had their lives threatened ให้ by โอ ได the กลับไปหา In ไปอยู่ addition กับ to แม่แล้วคุณผู้ชม Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted นี่ Agabus เราก็ใส่ Filbert and ยาว Otto เลย I will look into all of that. As for the two of you,
I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. บอกว่าอะไรดีวะเขาเหมือนพยายามกันไม่ให้เรานี่อ่ะขอบคุณยินดีมากที่เธอพยายามจะช่วยนะแต่ว่าบอกไปว่าเข้าใจก็ได้ Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will เธอน่าจะอยากคุยกับแม่เธอก่อนนะ Thank you again for rescuing me. We shall ไม่อยากคุยกับแม่หรอกครับขอบคุณมากโอเคคุณผู้ชมรอเควสแป๊บนึง Does it get any more cozy than Hogsmeade? Hogsmeade เนี่ยดูเหมือนว่าหีบน่าจะครบแล้วนะนี่ไงจริงๆด้วยเคลียร์หมดละน่าจะเหลือฟิลเพจฟิลไกด์เนี่ยอีก3จุดตรงไหนไม่รู้โอเคมีเมลเข้ามาละ The Ashwinders have ceased pestering me. Revelio. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. เดี๋ยวผมจะวิ่งรอเมลแป๊บนึงคุณผู้ชมรอเมลรอเควสก่อนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดที่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันแล้วครับบ๊ายบาย